بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Ay atmaten, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. D timlilit tis setta di temliliyin شرح كتاب إيضاح المسالك إلى قواعد الإمام مالك للإمام أحمد بن يحيى الونشريسي، i yemmuten deg useggas n 914 للهجرة. هذا هو المجلس السادس. Ad nexdem yiwet lqaɛida nniḍen, isem-is قاعدة التابع تابع. D acu-t? Tura d lmuxtaṣer, التابع تابع. Tella ṣṣiɣa nniḍen, التابع في الوجود تابع في الحكم. التابع في الوجود تابع في الحكم، بمعنى أن التابع لا ينفرد بحكم، لا يكون له حكم شرعي على وجه الاستقلال، لا يستقل بحكم، لا يستقل بحكم. يعني، أو بمعنى آخر، يسري الحكم على التابع ما يسري أصلا على المتبوع، فالتابع يسري عليه حكم المتبوع إثباتا ونفيا، إثباتا ونفيا. إذن هذا هو المعنى نتاع القاعدة، ولكن القاعدة الفقهية تحتاج إلى أمثلة وتطبيقات. بالمثال يتضح المقال. Ilaq ad nefk الأمثلة, les exemples, bac ad nefhem lqaɛida-agi. في نفس الوقت, bac ad nissin melmi ara nṭebbeq lqaɛida, bac ad nissin. Akka, mkul lqaɛida ad nefk أمثلة neɣ نماذج neɣ تطبيقات. Ad nefk matalan, yallah, yiwen yuɣ عقار, yiwen yuɣ akal, yuɣ akal. Mbeɛd, akal-agi yesɛa umi qqaren حقوق الارتفاق التي هي اللي تسهل الانتفاع بالعقار، تسهل، تيسر الانتفاع بالعقار. Tuɣeḍ akal. Akal-nni mačči ad s-tiniḍ i win ak-izzenzen akal, neɣ ak-yini netta, ak-zzenzeɣ akal weḥd-s. Ak-rnuɣ abrid i yettawin s akal. Ad s-ixdem ssuma. Axaṭer abrid حق ارتفاق. حق ارتفاق. Di lluɣa lɛarabiya, awal-agi ansi d-yusa. Bon, tura meɛruf di lfiqh, meɛruf di lqanun. Même di lqanun, qanun 75-58. Anwa i d lqanun-agi? La loi 58, la loi 75-58. Le code civil, القانون المدني. القانون المدني. Isemma-yas حق الارتفاق, d wagi d lɛunwan-ines. Walakin في الأصل اللغوي, الارتفاق seg lmirfaq. Am akken lmirfaq-agi tettekkiḍ fell-as. Ula d winna d الارتفاق. Teḥwaǧeḍ abrid, teḥwaǧeḍ targa, teḥwaǧeḍ lgaz, trisiti, wigad-agi akk d, mafhum? Ayen akk i k-iɛiwnen bac ad tesnefɛeḍ s leɛqar-nni, isem-is حقوق الارتفاق. Ayen akk i k-iɛiwnen bac ad tesfaydeḍ s leɛqar-nni. Hal tara tqebleḍ ad k-yini ad ak-zzenzeɣ akal weḥd-s, ssuma, gal 600 melyun, arwaḥ, abrid-agi, seg ubrid ameqqran baylek, ara k-issiwḍen s akal-nni k-zzenzeɣ, ad s-nexdem ssuma weḥd-s. Ma yeggudruni, ad k-yernu lgudru, ad k-yini abrid-agi yeggudruni. I ma tɛedda-d lgaz, ad k-yini ḥeqqa iɛedda, illa dagi lgaz. Ça veut dire kečč azekka, akal-agi tuɣeḍ, tuɣeḍ kan, azekka-nni tzemreḍ ad tebnuḍ gaɛ. Xaṭer yella lgaz. Kini rju, même trisiti, Ak-ini rju, même aman, ah? Ihi, terwi tebberwi. Acu as-tiniḍ? As-tiniḍ, wigad-agi kulluha tawabiɛ. Tigad-agi tawabiɛ, irtifaqat, hiya tawabiɛ. Kečč ur tuɣeḍ ara lgaz, neɣ tuɣeḍ abrid, neɣ kečč tuɣeḍ akal. Ṣafi, حكم التوابع هو حكم المتبوع. Rekzet f ssuma n wakal-nni, nuqṭa. Xaṭer wigad mačči d ccɣel-ik, aṣlen. حقوق الارتفاق. إذن هي توابع، أحكامها تابعة أو تجري عليها أحكام المتبوع، أو حكم المتبوع يجري على الفروع، على التابعين. مادام ذكرنا حقوق الارتفاق، كيف كيف. Ad tessekruḍ axxam i yiwen. Ad s-tiniḍ ssekreɣ-ak axxam, ok. Meɛna rju, deg-s la douche, ah? Ad s-xedmeɣ la douche weḥd-s. Deg-s trisiti. Deg-s abalkun. Abalkun-nni tettwaliḍ adrar, tettwaliḍ, xaṭi. Tigad-agi ɛadi, tawabiɛ. Xdem ssuma i lekra n wexxam, lekra n wexxam. Ur tezmireḍ ad d-tiniḍ lekra n baignoire. Ma tǧic. Lekra n trisiti, lekra, d-qqar ara akka. لا يصح، لا يصح. Semḥet-iyi, ccariɛa di lumuṛ-agi, ad ɣ-tgerrez même lmizan-nneɣ ad yili iqeɛɛed. Kra axxam. D aya. نفس الشيء, ad tekruḍ akamyun. Kif kif. Ur s-qqar ara sekruɣ akamyun. Ih, ma yekru la vitesse weḥd-s, wagi yesɛa cinquième vitesse, ḥeqqa wagi yesɛa isem-is, buṭuṭu, إلى آخره. Mačči akkagi. Tigad كلها توابع، كلها توابع. وبعد ad nawi الأمثلة nniḍen في الأمور الأخرى التجارية والاقتصادية وكذا. نفس الشيء، بيع أرض، tezzenzeḍ akal, tezzenzeḍ akal i wayeḍ. Lakin arju, dagi, ننتبه. Ma tezzenzeḍ akal i wayeḍ, mbeɛd akal-nni deg-s ttjur, ɛadi, ttjur-nni llant. Ur ixeddem ara ssuma n tzemmurt weḥd-s. Daɣ ma yekcem di les détails-agi, tazemmurt-agi tesɛa 100 sna, tagi tesɛa 60 sna, tagi. Tuɣeḍ akal, global, وحدة كاملة. بعض الفقهاء يقول لك هذه الأمور اللي فيها وحدة كاملة متكاملة مثل الصيام، عبادة واحدة. عبادة واحدة. Lmeɛna-is, mačči mkul iḍ ad نويت الصيام غدا. Kul iḍ. Non. Txedmeḍ nniya, tuẓumeḍ aggur Remḍan, dayen. Tenwiḍ ad tuẓumeḍ aggur Remḍan. Xaṭer d ṣṣeḥ 30 yum. ولكن عبادة واحدة. D yiwet, isem-is Remḍan. Ma d-tiniḍ yuẓam Remḍan, meɛna yuẓam 30 yum. Yak akka? Nemsefham. Tagi di lɛibada nesɛa amtila, nesɛa amtila kathira, nekcem di zzakat, nekcem di إلى آخره. Walakin tagi kan bac ad nrekkez fell-as, tezzenzeḍ akal i yiwen. Deg-s ttjur, deg-s, zzenz-as-t global. Ssuma الإجمالية ولا في classe. D aya. هذا ما كان. Ur txeddmeḍ ara ssuma i ttejra kul yiwet weḥd-s. I ma yella, mbeɛd winna yektacef-d lpitrul. Yufa-d lpitrul, neɣ d acu, yufa-d lmaɛadin daxel n wakal-nni. Cfu-yas mliḥ, ha? Keččini mi s-tezzenzeḍ akal, tezzenzeḍ-as, est-ce que tezzenzeḍ-as lpitrul? Ur t-tgiḍ ara, ur teẓriḍ ara keččini aṣlan. Kečč ur teẓriḍ ara. Ur teẓriḍ ara belli ddaw wakal llan leknuz. Tezzenzeḍ akal akken znuzen medden akal. Même di le barème, di le barème, ma twalaḍ, même tura di lqanun, neɣ les experts ẓran akk lecɣal-agi, yella. Akal-nni n ttjara, win rrif n ubrid, win n temdint, win n taddart, win n lewḍa, win, tigi akk llant. Ayɣer akka kini, 300 alef i lmitra, dagi 1 melyun i lmitra, dagi 10 melyun i lmitra, dagi 20 melyun i lmitra. هذه هي قاعدة العرض والطلب وطبيعة الأرض وكذا. Idan, keččini, mačči ad temxallafem. Kečč ad s-tiniḍ tura, rnu-yi-d imelyaren, xaṭer tufiḍ leknuz. Netta akini d zzher-iw, akini asmi yella wakal-agi gar ifassen-ik, ur teẓriḍ ara yella lxir-agi, leknuz-agi. Tezzenzeḍ-iyi, nekkini uɣeɣ, xellṣeɣ-k, inu tura, inu. Si la date, seg wasmi k-xellṣeɣ, inu. Nexdem lkaɣeḍ ar notaire, dayen. Tura wi yesɛan lḥeqq dagi? Maɛlic, ssual-agi ad tjawbem kunwi. Xaṭer l'amr-agi yeḍra, ha? Yeɛni yeḍra aṭas, mačči cwiṭ i yeḍra. Bɣiɣ ad fetḥeɣ lmajal lakum. ما هو الحل؟ Amek? Win yuɣen ines lpitrul-nni, ines kullec. Rnu xemmemet cwiṭ. Aywa. الملك العام. الملكية العامة. يقول لك: الأرض تباع وتشترى حسب المعروف المألوف. Tagi d lqaɛida ara neṭṭef. Akal-nni ttaɣen-t medden, znuzun-t ɛla ḥsab akken illa di tɛerfit gar-asen. D aya kan. D tin i d lqaɛida. U jamais yezzenz yiwen akal وما في بطن الأرض. Tezzenzeḍ kan akal. Akin akal umi ssexdamen medden. Ad nessexdam ad iɣiz lbir, yaǧuz. Ad sexdam ad ibnu, yaǧuz. Ad ixdem centre commercial, yaǧuz. Ad itedduḍ akk. Ad t-yerr d timeqbert, yaǧuz. Tigi akk الاستخدام العادي. Ayen i s-ssexdamen. Xaṭer aṣlen ssuma-nni i yellan gar yemdanen tcudd ar tagi. Ɣer الاستخدام العادي, xedmen السعر العادي، السعر المناسب للأرض، neɣ للتراب، حسب الانتفاع العادي، استصحابا للمألوف المعروف. D aya. Ay yiwen deg-neɣ, ad s-tiniḍ akal-agi, wellah, yelha i ttjara. Ok, yelha i ttjara. Yesɛa la façade, yesɛa kada. C'est pour ça ɣlay lqima-is. Akal-inna yelha i tfellaḥt. Ih, ok. Akal-inna, ṣafi nekkni, طبيعة الأرض حسب الاستخدام العادي، ur nekcim ara ar daxel. صافي، هذا هو الفصل. Ma iban-d lxir-agi, leknuz-agi, la wagi, la wagi. Ur s-iqqar winna umezwaru, déjà inu, ṣafi d nekk ara yawin leknuz-nni. Ur s-iqqar win yuɣen akal-nni yuɣal inu. Xaṭi, la wagi, la wagi. Ad yuɣal lmenfaɛa lɛamma. صافي، كل ما جرى العرف باعتباره. Matalan, ad uɣaleɣ, matalan, twekkleḍ, yiwen iwekkel wayeḍ. Win iwekklen akkenni, isem-is muwekkil, twekkleḍ. Win nniḍen, isem-is wakil. Ṣafi, tella gar-asen procuration, procuration. D aya. Ɛaqd lwakala. Illa di ccreɛ, di lfiqh lmaliki, illa di kul anwaɛ lfiqh. Ad tafeḍ kitab Ibn Qudama, Lmuɣni li Ibn Qudama, ad tafeḍ deg-s. Ad tafeḍ kitab Ddaxira li Lqarafi, ad tafeḍ deg-s. Kutub lfiqh, ad tafeḍ lwakala, tǧuz. الوكالة تجوز، هي صورة من صور التعاون إلى آخره، tesɛa lḥikma-ines. Ṭayyeb, ma twekkleḍ yiwen ad ixdem ḥaǧa, lwakala ممكن تكون مقيدة، وكالة خاصة, ad s-tiniḍ wekkleɣ-k bac ay d-taɣeḍ ṭumubil. Point. D aya. Mačči lmeɛna ad k-d-yaɣ traktur neɣ akka, ma k-d-yaɣ akka ṭumubil. Mačči daɣ ad tt-id-yaɣ ad tt-izzenz. Wekkleɣ-k ad tt-id-taɣeḍ, ad yeḥbes din. Ad s-tiniḍ wekkleɣ-k ad tjiriḍ taḥanut. D tagi d wakala. Wekkleɣ-k, wakala, tezmer ad tili wakala muṭlaqa, neɣ cibh muṭlaqa. Ad s-tiniḍ yesɛa lwakala fi kada, yumattiluni, wakilun ɛanni fi kada wa kada wa kada. Les notaires sɛan ṣṣiɣ-nni i d-qqaren. Mais, ayen i fi twekkleḍ ilaq ad d-iban. Matalan, i ma yella lmuwekkel-nni iṭṭef-it l'Alzheimer. Xaṭer teḍrant tigad-agi. Tikwal yiwen ad iwekkel mmi-s. Ṣaḥ? Ad iwekkel mmi-s. Neɣ ad iwekkel ameddakel-is, lǧar-is. Win akkenni i iwekklen, d netta i ihelken. Ihlek l'Alzheimer. Aṭṭan-agi, ɣ-inǧi Rebbi seg-s, wa ad icfu Rebbi imuḍan. Yadra, est-ce que lwakil-nni ad tkemmel lwakala-ines, neɣ ad teḥbes? Xaṭer ukan ad ken-d-nniɣ ma yemmut, ad d-tinim c'est bon. Ma yemmut iban. Yemmut kan temmut lwakala. Walakin llant les exceptions, hein. Même di lwafat, إذا تعلق بالوكالة حق الغير, ad s-ikemmel. Xaṭer lwakil-nni yexdem taṣerrufat, yexdem des engagements, yexdem kada, dans le cadre, fi iṭar lwakala, tusa-d lmut, alamma sin leflani yemmut. Ad teḥbes lwakala. Mais, dagi rkzu mliḥ, les engagements, iltizamat i yeḍran qbel ad yemmet win, ad sent-ikemmel. Ma ur sent-yettkemmil ara, muckila. Xaṭer ayɣer? Dagi lfuqaha nnan-d: لتعلق حق الغير بالوكالة. Llan ḥuquq lɣayr. Ugaden yettalasen. Ugaden yettalasen. Sɛan lḥeqq, sɛan sulṭa, sɛan un pouvoir. Tagi tcuba di tin i d-nehder akkenni yiwen lweqt, mi d-nenna ɣef lḥeǧer, ad yili win yesɛa baba-s, yeṭṭef-it l'Alzheimer. Baba-s-agi d ttaǧer, les engagements, lɛuqud, yetteffeɣ, ikeččem, import-export. Dayen, yeṭṭef-it l'Alzheimer. Acu ara xedmen? Ad ruḥen ad d-ssufɣen ḥukm lḥeǧer. Iḥeǧru ɛlih. Mi d-iffeɣ le jugement, dayen, ur ittaɣ, ur iznuzu. Meɛna arju. Anwa i yesɛan lḥeqq ad irfeɛ, ad iḍleb, ad issuter i la justice bac ad d-iffeɣ le jugement-agi? Tlata. Tlata i yellan. Amezwaru, yiwen seg iqriben-is, أحد الأقارب, mmi-s, ɛemmi-s, gma-s, kada, tameṭṭut-is, arraw-is, ugad-agi. Neɣ النائب، النيابة العامة، neɣ من له مصلحة. D acrik-is. D acrik-is akk. Acrik nekkini sɛiɣ lmeṣlaḥa. D nekk ara ixedmen. Xaṭer ukan ad iruḥ en justice, بأي حق، بأي صفة. Wagi d baba neɣ d ɛemmi, cwac dexlek. Akin nekkini d acrik-is. Lukan ur xeddmeɣ ara ad d-ssufuɣeɣ lkaɣeḍ-agi, ad ḍeggreɣ akk ccarika-nni akk. Ṣafi, ansi tt-id-jebden tagi? Tella di lqanun-nneɣ, tella di le code civil français, tella di lfiqh lmaliki, di الرسالة لابن أبي زيد القيرواني، المختصر الفقه للشيخ خليل, i yettwaṭebbqen di Fransa. Netta di Lispan, ɛla kulli ḥal. Di Lispan, isem-is Landalus. Isem-is Landalus. فقهاء، الفقهاء الأندلسيون، المدرسة الأندلسية، c'est une école, l'école. Ma kan din المدرسة المغاربية. Tella madrasa di Landalus, علماء الأندلس. Ugad-agi fuqaha imeqqranen. Lfiqh-agi yella din yewweḍ-d, tura i d-neqqar d lqanun. Akka qesdeɣ ad d-fkeɣ بعض الأمور akka juridique bac kan ad d-nbeggen iẓuran. Aḍar iṭṭafar aẓar, neɣ aḍar ad idbeɛ aẓar. Ata uẓar, ata. Ayɣer d-iwiɣ awal-agi? Bac kan ad d-iniɣ ad d-waleɣ alma d lwakala-agi. الموكل إذا مات, ma yemmut, أو جن, صار مجنونا. D acu ara yeḍrun dagi? Ad nruḥ ar ttabiɛ-nni, اللي هو الوكيل. Ad inin الوكيل ينعزل، ينعزل، تسقط الوكالة، تنتهي الوكالة، تنتهي. Ad teḥbes lwakala. Ayɣer? Ḥukm-agi, لأنه الموكل أصلا ما يقدرش يتصرف netta. Est-ce que yezmer ad yexdem ḥaǧa? Ur yezmir ara. Dayen, yuɣal meǧnun, s l'Alzheimer, dayen. Madam netta ur yezmir ara, وهو الأصل. D acu ara d-nini di lwakil اللي هو فرع، اللي هو تابع؟ صح؟ Nemsefham lxawa? إذن ad d-nini كما حكم الأصل هو المنع من التصرف. Ur yesɛi ara lḥeqq la ad izzenz wala ad yaɣ wala. Nemsefham? Ad nruḥ lwakil-nni, ad s-nini keččini ḥebbes. Ad k-yini nekkini ur drewceɣ ara, nekkini s leɛqel-iw. U leɛqel-iw yesɛa leɛqel. Ini-as ih, ih, ur d-nenni ara le contraire. K-neqqar win akken i k-ifkan lewkala. Aw dayen, tura ad tḥebseḍ. Ẓram iɣer d-nniɣ akka? Acḥal i yeḍran mbeɛd i tagi? Anda i ilaq ad yeḥbes, ur yeḥbis ara. Après ḍrunt umur ɣer zdat, wa d yiwi 10 snin, wa 20 sna, wa, tfehmem-iyi-d acu bɣiɣ ad d-iniɣ. Ṣafi dagi anda la ccariɛa la walu. Yesma kul yiwen ixdem ṛṛay-is, wassalam. Walakin ccariɛa tenna-d, أنت تابع، إذن حكم المتبوع يجري عليك. فإذا كان الأصل المتبوع لا يجوز له التصرف، يمنع من التصرف، فأنت أيضا تجري عليك ذات الأحكام، الأحكام نفسها أو الحكم نفسه. يعني keččini tḥebseḍ. L'exception qui confirme la règle. الآن القاعدة، الاستثناء الذي يعني يؤكد القاعدة، ما هو؟ إذا تعلق حق الغير. Akin rju, xedmeɣ yiwen n ccɣel akked leflani, ṣafi winna ur terra ara tmara. Winna ad s-t-kemmleɣ. Ini-as kemmel-as. Balak yemsefham akked umaṣut, ad s-ikemmel lebni. Balak yemsefham import-export, déjà yekcem-d lbabur, sselɛa-nni tewweḍ-d, attan di lkuntenir, qrib ad d-taweḍ ɣer lport. Ur s-teqqareḍ ara ḥbes di lebḥer. Non, ad tkemmel normal. Ad tkemmel. Yakk ayen illan les engagements, الالتزامات مع الغير، الالتزامات التي تترتب عنها حقوق الغير، هذه تنجز، يعني ad kemmlent. Cbi Rebbi, nefka-yas lḥeqq-is. Tagi. Tura ad nuɣal الدين، مثال آخر. مثلا، nekkini irḍel-iyi-d leflani, irḍel-iyi-d idrimen. Ṣaḥ? Keččini d ṭṭamen. Tenniḍ-as, ma yella ur k-ixelleṣ ara d nekk. D'accord? Ṣafi, keččini d ṭṭamen. Ma ur t-xellṣeɣ ara di le jour, ad yuɣal ar ɣur-k. Cerɛen d kečč. Mbeɛd, yiwen wass, yenna-k, smeḥ-ak. الإبراء، الإعفاء. Nekk d laṣel, kečč d lferɛ, xaṭer nekkini ttwalaseɣ مدين, keččini ضامن, keččini كفيل. Ad k-nsemmi كفيل, neɣ ad k-nsemmi ضامن. Twalam tura di lɛuqud, yaxi, llan lecɣal-agi? Llan. Ur bɣiɣ ad kecmeɣ bezzaf i côté juridique bac ad teqqim kan daymen الطابع الغالب هو الشريعة، ولكن القانون نستشهد به عند اللزوم. صافي، أنا أصل وأنت فرع. هو دائن هو دائن. الدين كيف ينتهي؟ Ṭṭlab, amek i tkeffu? Tkeffu ya imma بالوفاء أو بالإرجاع أو بالإبراء. D aya. Teddez, tefres. الوفاء, yeɛni ad xellṣeɣ ṭṭlaba. Nekk neɣ kečč. الإرجاء, ad tt-nreporti. D Ṛebbi i d-yennan fi surat Lbaqara, الآية 280: وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة neɣ ميسورة. قراءتان. D Ṛebbi i d-yennan. Ad d-iqqar, weǧǧel-ik cwiṭ. Ṣafi, wagi qqaren-as الإرجاء, neɣ qqaren-as الإنظار. Di taɛrabt, yeɛni التأجيل. Ad s-iniɣ rnu-yi cehrayen, rnu-yi 3 chur. Wagi d tis snat. Walakin tagi الإرجاء يتبعه الوفاء أو الإبراء. Neɣ الإبراء, neɣ الإعفاء. Ad d-yini semḥeɣ-ak. Ṣafi, ma yessemḥ-iyi nekkini, dayen. Lḥukm-nni n ssmaḥ iruḥ-d ar ɣur-k direct. حكم الأصل, akka semḥ-iyi. Yewweḍ-ik-id keččini, kkes aɣbel i wul-ik. Ur s-qqar ara nekkini ḍemneɣ, ṣafi nekkini, walu. Axaṭer keččini فرع, nekk أصل. الحكم الذي يجري علي وهو الإبراء يجري عليك. Atan neslek-is. Ça va? Nemsefham. Tura nruḥ lqaɛida nniḍen, اللي هي قاعدة ما لا يتم الواجب إلا به فهو واجب. Tagi daɣen من القواعد المهمة جدا. الأصل أنه هذه القاعدة قاعدة أصولية. Yaxi, nniɣ-d gar الأصوليين d الفقهاء المحدثين, tikwal llant tismin n tmusni. Mačči d lɛib, ah? Tismin n tmusni. Tagi tella yakk di lfuruɛ. Gar ifellaḥen, gar tuǧǧar, gar lmuhendisin, gar lɛulama, ɛadi. Kul yiwen di le domaine-ines. U d tismin d-yettawin الاستباق نحو الخير. Ṛebbi ad iqqar: فاستبقوا، استبقوا الخيرات. D acu ur nelhi wara di ccerɛit, d yir tismin ur nelhi wara. Di mkulci. Qqaren-ak ɛaned, lemɛanda telha. Tagi قاعدة أصولية. Ad tt-ṭebbiqen علماء الأصول. Ad tafeḍ كتب الأصول تعتمد على هذه القاعدة جدا. تطبيقات وإلى آخره. Mbeɛd, lfuqaha, s-qqaren: a weldi, wellah ar telha-yaneɣ nekni. Telha-yaneɣ nekni, fket-aɣ-tt-id. Fket-aɣ-tt-id, neɣ ad tecrek gar-aneɣ. Ṣafi, ma teslam, ذكرت القاعدة في مبحث أصولي. معقول؟ إذا ذكرت القاعدة في مبحث فقهي أيضا معقول، لأنه صارت من القواعد الفقهية الكلية. هكذا، من خلال التطبيقات يتجلى ما أقول، بالمثال يتضح المقال. قاعدة ما لا يتم الواجب إلا به فهو واجب. Tamezwarut, ad d-nini, الأمر للوجوب. الأمر للوجوب. Walakin nniɣ-awen, semḥet-iyi, الأصل أن الأمر يفيد الوجوب، ولكن هناك عوارض، هناك صوارف تصرفه عن الوجوب كثيرة، أشرنا إليها في مبحث مستقل، am akken ken-d-nniɣ, من خلال شرح كتاب جمع الجوامع للإمام تاج الدين السبكي رحمه الله. Nenna-d belli tesɛa akter, hiya tesɛa 18 lmeɛna. I tesɛa lwajeb, الأمر. الأمر عنده 18 lmeɛna. Seg-sen الوجوب وهو الغالب. ولكن الأخرى تعتبر صوارف. يلا، المهم، صافي، الأمر الأصل أنه يفيد الإلزام أو يفيد الوجوب. ولكن ilaq ad nẓer مسألة أخرى. لا يكلف المكلف إلا بالمستطاع. Yeɛni, ccreɛ ur ittkellif ara amdan siwa tazmert-is. Ur t-ittkellif ara akter n tezmert-is. Yaxi Ṛebbi f lḥeǧǧ matalan, yenna-d: "لمن استطاع إليه سبيلا". Yaxi lḥeǧǧ ferḍ. Win yesɛan listiṭaɛa, walakin llant tlata listiṭaɛat: alif, ba, ǧim. Alif, الاستطاعة البدنية, tazmert. Ba, الاستطاعة المادية, ilaq ad yesɛu idrimen, xaṭer lḥeǧǧ s yidrimen. Ǧim, d tajdiṭ-agi, mačči am zik, zik ttḥuǧǧun bla tis tlata-agi. Ur iḥwaǧ walu. Iddisidi ad iḥuǧ, ad iḥuǧ. Ttruḥun 6 cchur aller, 6 cchur retour. Ttɣimin 9 cchur, aseggas, akken ɣ-d-ḥkan wigad i yeẓran. Tura non. Tura tekcem-d قواعد جديدة في باب المصالح المرسلة لتنظيم شؤون الناس. Ad ak-iniɣ tuɣal-d listiṭaɛa tis tlata, isem-is الاستطاعة الحكمية. Tesɛiḍ tazmert, tesɛiḍ adrim, ixuṣ ḥaǧa. Tis tlata, ǧim, ilaq ad d-teffɣeḍ di tesqart, di tmeqraḥt, neɣ ad d-teffɣeḍ ad tesɛuḍ apaspuṛ, neɣ ad tesɛuḍ viza mujamala. Tlata i yellan, daya. Ma ulac tigad-agi, ur k-ikellef ara Ṛebbi subḥanahu. زيد. هل يجوز أن نلزم المكلف بتحصيل الاستطاعة من أجل أداء الحج؟ الجواب: لا، لا نلزمه بتحصيل الاستطاعة. هل نلزم المزكي بتحصيل النصاب؟ Kni wali, ḍebber aqerru-k, ilaq ad tzekkiḍ aseggas-a. لا يجوز ad d-tiniḍ awal-agi. ما نقدرش نديرو واجب لغير المستطيع، لغير القادر. Nniṣab-agi eǧǧ-it ma tesɛiḍ, Allah ibarek, rnu ad d-yezzi useggas bac ad tzekkiḍ. Ma ulac, tzemreḍ ad tɛiceḍ akk leḥyat-ik ur tettzekkiḍ ara, ya Ṛebbi ur k-ittḥasab ara. Lmudul-agi ur tettwaḥasabeḍ ara fell-as. Wagi, lḥiǧ, xaṭi-k. Mi wiyaḍ wi, l'arkan nniḍen ad nettwaḥaseb fell-asent. Ur yezmir ad k-yini yiwen, nekkini yettḥasab Ṛebbi f tẓallit. Xaṭi, taẓallit ad tẓalleḍ. فرض عين. لأنها مقدور عليها، ولكن بالكيفيات المعروفة في الفقه. D aya kan. من حيث الأداء، من حيث الوجوب هي واجبة، من حيث الأداء يتغير الأداء حسب المقدور. Tura ad nefk الأمثلة neɣ التطبيقات للقاعدة: ما لا يتم الواجب إلا به فهو واجب. مثل: وجوب النفقة. وجوب النفقة. Yeɛni d lwajeb imdanen ad ɛeggcen wiyaḍ, ad nefqen f wiyaḍ. Beɛd aṭas i yellan lanwaɛ. Ad k-iniɣ, wara inefqen f imawlan-is, d arraw-is. D arraw-is. Imawlan ur sɛin ara, ur d-hedder ɣef wigad yesɛan idrimen, sɛan pension, sɛan, la, la, d-hedder ɣef wigad ulac. Baba-k d afellaḥ, ur yesɛi la retraite, ur yesɛi walu. Asmi yeǧhed, yexdem, iɛeggec akk ddunit, wigad akk. Mbeɛd, asmi dayen iqqim, d arraw-is. Nemsefham? Ṣafi, lwaǧeb d arraw-is ay nefqen fell-as. Ad uɣaleɣ ara igerdan imecṭaḥ. D imawlan, الواجب d imawlan. يجب على الأب, d amezwaru, d ababat. Netta ara iɛeggcen arraw-is. Nemsefham. Mbeɛd llant les détails, melmi, dagi d-kecment lqawanin, nekkni ma teṭṭfeḍ di lmadda 75, l'article 75, la loi 84-11. Tenna-d, aqcic alamma yewweḍ sin rrucd, akka, taqcict alamma tejwej. Mačči alamma tewweḍ leɛmer n zzwaǧ, xaṭi, alamma tezweǧ. Ama tesɛa 20, ama 30, ama 40, d baba-s i as-iɛeggcen. Nemsefham? Walakin, imi yella aqcic-nni yewweḍ sin rrucd, Akken ur la ixeddem ara, عاجز عن العمل, neɣ ur yufi ara lxedma, neɣ la yeqqar, tagi dagi parmi lumuṛ d-ikcem lqanun, yeɛni, u yesɛa aẓar ɣer lfiqh. Dagi ad d-iniɣ les exceptions. Bla ma kecmeɣ di les détails, bɣiɣ kan ad d-iniɣ belli الأصول والفروع, lejdud, dagi tewɛer. Win yesɛan jeddi-s, yesɛa l'euro, yesɛa idrimen, les pensions. Yaxi ttezzin akk fell-as. Jeddi, jeddi, jeddi. Nemsefham? I ma yella yiwen ulac meskin, ur as-yezzin wigad-agi. Dagi ad ikcem ccreɛ, ad k-yini النفقة واجبة. Ur yettɣimi ara i laẓ wagi. Yettɣimi ara i laẓ. Nemsefham? Si Lḥaǧ Ɛdi wagi, ha? النفقة واجبة. Tagi nemsefham. السؤال الثاني, anwi ɣef i tewǧeb? Daɣ dagi ad rewlen akk, ad k-yini kini xaṭini. D xaṭini-agi ara d-tini ccariɛa s neyya-w. Llant lmaɛayir. Parmi lmaɛayir, حسب درجة القرابة في الإرث. Ad s-nini, lukan jeddi-twen-agi yemmut, yeǧǧa-d 50 melyar. Acḥal tawiḍ keččini di lefriḍa? Akin kan ad awiɣ 10, nseḥbes kan din. Ṣafi, 10 si 50 melyar, ṣafi un cinquième. Ih, mala, efk-d un cinquième. Amɣar-agi yeḥwaǧ 5 milyun i waggur, efk-d 1 milyun. Tefra weḥd-s. C'est les mathématiques, hein. Lukan d lwert ad twerteḍ un cinquième, efk-d un cinquième. Yiwen akin kan ad werteɣ deux tiers, efk-d deux tiers. Ma ilaq-as 6 imelyunen, efk-d 4 imelyunen. Ḥsabat, c'est la comptabilité, efk-d 4 imelyunen. Parce que 6 imelyunen i yeḥwaǧ. Mi d-nekfa, ad nezwir qbel, amɣar acu yeḥwaǧ? Yeḥwaǧ lmakla, yeḥwaǧ ddwa, yeḥwaǧ tifakturin n trisiti, n lgaz. Ad nmuqel lmebleɣ-nni ilaq ad txellṣem, a wigad-nni irewlen akkenni, اللي هربوا من المسؤولية, ad s-nini lqaɛida tenna-d: يجب الإنفاق عليكم، هذا حكم. Tura ad nuɣal الواجبات الأخرى بالقاعدة: ما لا يتم الواجب إلا به فهو واجب. Lukan ad as-nini, ok, ad nxelleṣ, ad as-nefk kan tamɛict, tacekkart n ssmid, 5 kilu lbaṭaṭa, 2 kilu lebṣel, ad yeḥbes din, ad s-yini ḥbes. Tigad-agi d cwiṭ, yella wayen nniḍen. D acu-tent? مشتملات النفقة. Uɣalent waǧiba. D acu-tent مشتملات النفقة? Ṛebbi ad d-iqal ad txedmem الإنفاق. وأنفقوا، وأنفقوا. الإنفاق، مما جعلكم مستخلفين فيه. وبعدين d-asent الآيات والأحاديث. النبي عليه الصلاة والسلام yenna-d: كفى بالمرء إثما أن يضيع من يعول. Dagi d Lqur'an, ssunna. وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف. كفى بالمرء إثما أن يضيع من يعول. Ad d-asent كل القواعد، كل النصوص الشرعية في القرآن والسنة. Ad s-nini يحتاج إلى الغذاء. شحال؟ 500 ألف، مليون، marqué-t. يحتاج إلى الإيواء، ssekna. Ibarak d lekra. Hi, xelṣet lekra, xelṣet lekra. Lwajeb. Rnu-yas. يحتاج إلى الدواء. Ddwa. Cḥal ddwa? Teqqar-as ad k-fkeɣ paracétamol deg waggur. Xaṭi. D ḥsab, d tagi d ccreɛ. Bac kul yiwen ad yesɛu lkarama-ines. Twalam amek ccariɛa tefri akk lmacakil. Ma nuɣal ɣer les pratiques, ad ẓrem amek, bla ma nniɣ-awen. Zemreɣ ad ferqen gar-asen, akin nekkini ad qableɣ amɛic. Mebruk. Keččini qabel ddwa. Keččini qabel les factures. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ken-ibarek Rebbi, ken-iḥrez Rebbi. Ad tili la tolérance, ad tili lmusaɛada. Tagi ad nekcem di lqaɛida nniḍen. Di ccreɛ, toujours, ur neffiɣ ara si ccariɛa. Lmeɛna-is temsefham. Temsefham, ad ken-ibarek Rebbi. Lmuhim, amɣar-nni neɣ tamɣart-nni ur ittruḥ ara s axxam n yimɣaren. D awal-agi i ilaq ad t-issinen wigad-agi. Yerna semman-asen ixxamen n ṛṛeḥma. دور الرحمة. Walakin, icebbi Ṛebbi, lukan tella ṛṛeḥma deg wulawen, ur nesɛi ara ixxamen-agi. Ṣaḥ. Qbel 20 sana, yeɛreḍ-d yiwen journaliste ɣer lidaɛa, la radio tamezwarut. En direct, 52 minutes. حول الموضوع. Yeḍra-yas incident annect-ilat. Yenna-d أول سؤال: ما معنى دور الرحمة؟ Ixxamen n ṛṛeḥma. Nniɣ-as: لو ملأت الرحمة القلوب ما كانت دور الرحمة. D-iqqar kemmel, nniɣ-as tekfa lḥiṣṣa. Ḥiṣṣa 52 minutes tuɣal tesɛa 7 secondes. Bien sûr, yetqelleq akkenni, xaṭer di ṛṛadyu nhedder mebla ma walan-aɣ-d medden. Ccɣel ad iqqar, nniɣ-as a weldi ẓriɣ. Wagi mačči kečč, d ṛṛay lɛam. Bac kan nefhem belli ma tɣab ṛṛeḥma deg wulawen, ad ilin ixxamen n yemɣaren. U Nnabi صلى الله عليه وسلم yeddi: ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. D ayen imi d-nniɣ tagi, ṣafi, ayɣer d-fkiɣ lmital-agi? الأمر بالنفقة. هذا واجب، النفقة واجبة. ولكن هذا الوجوب ينتقل إلى مشتملات النفقة، طبقا للقاعدة: ما لا يتم الواجب إلا به فهو واجب. أيضا الأمر بالعدل، Ṛebbi yenna-d: إن الله يأمر بالعدل والإحسان. Ṣafi, wagi waǧeb, ilaq ad tili la justice. Wagi waǧeb. Lḥukm-agi ad iruḥ s anda nniḍen. Ṣafi, ilaq ad tili la formation i les juges, ilaq ad ilin les juges, ilaq ad ilin les tribunaux, ilaq. واجبة tigad-agi. لماذا صارت واجبة؟ لأنه ما لا يتم الواجب إلا به فهو واجب. Ur nezmir ara ad nexdem une justice mebla les juges, mebla lquḍat, mebla. الأمر بالصلح. Ṛebbi ak-d iqqar mṣalaḥet. Ur nezmir ad nexdem ṣṣulḥ, d lwaǧeb. Ilaq ad ilin lmuṣliḥin. Ṛebbi yenna-d: وأعدوا لهم. Ilaq الإعداد. الأمة، وأختم بذلك، الأمة مطالبة بالإعداد تحقيقا لفروض الكفاية. إذن ففروض الكفاية إذا قام بها البعض سقط الإثم عن الباقين. من هنا ينتقل هذا الحكم إلى هذه الفروض الكفائية. يجب على الأمة أن توفر الفروض الكفائية، تحقق هذه الفروض. لازم يكون عندها حضور في البيولوجيا، di la médecine، di lqanun، di lǧuɣrafiya، di l'astronomie، علم الفلك، di la géologie، di lḥiref، موضوع الحرف. Ilaq ad nesɛu les plombiers, ad nesɛu imaṣuten, ilaq ad nesɛu ifellaḥen, ilaq ad nesɛu. Wigi waǧeb, lukan ur ten-nxeddem ara, Ṛebbi ad ɣ-iḥaseb. Xaṭer waǧeb. Ma nexdem-iten, mačči akk ad nili d imaṣuten, mačči ad nili akk d imécaniciens, xaṭi. Ilaq ad nesɛu lḥerfat-agi ad ilint gar-aneɣ, d aya. Xaṭer tigad-agi, mi ara nɛeddi di laxert di lmuḥasaba, aṭas, le programme, la feuille de route tewɛer. Aṭas. Ad nettwaḥaseb, ad nettwaḥaseb, ad nettwaḥaseb. Ayɣer semman yawm lqiyama? لطول القيام. Parmi lumur f ad nettwaḥaseb, كأمة، ad ɣ-d-yini Ṛebbi, ayɣer ur tesɛam ara imaṣuten, ayɣer ur tesɛam ara ṭṭebba, ayɣer ur tesɛam ara ifellaḥen, ilaq ad nesɛu kulci. إذن tga deg ccariɛa, tagi قاعدة فقهية، ولكن أيضا هي قاعدة حضارية. Deg wawal ssuliɣ, u ǧǧiɣ-awen talwit, ar timlilit, والسلام عليكم ورحمة الله.